Bang. Masuk. Iya. Kemana? Ke Bogor. Dalam rangka apa ya? Saya juga nggak tahu, Mbak Wik. Berapa hari? Saya nggak tahu. Apa-apa ndak tahu, apa-apa ndak tahu, iki kepriye? Pasti saya yakin waktu berangkat Pak Yusuf beres-beresnya sendiri toh. Ha, apa ha? Saya yang bantuin kok, Mbak Wik. Apa iya? You lihat Nina nggak? Barusan pergi, Bang. Kemana? Kagak tahu. Gini aja deh Bu Halimah. Walaupun saya jomblo, tapi boleh kok kalau Bu Halimah itu mau meneladan saya. Oh, jangankan kok dalam bidang memasak, beberes rumah, mengatur keuangan keluarga, dalam hal sepele-sepele lainnya, malaikat juga tahu kalau Wiwi Taylor yang jadi juaranya. Shh. Dengerin, masalah goyang, Wiwi Taylor yang paling jago. Kalau ndak percaya, deleken. Bu Halimah, Bulek Yanti ada perlu sebentar. Perlu apa meneh? Ini lah Bulek, Yanti mau minta tolong dijahitin gamis sama Bulek. Nih loh, Yanti lihat modelnya di majalah, bagus-bagus. Yanti minta tolong ke Bulek bisa ndak? Bentar, Bulek sama Bu Halimah lagi deep talk. Mimpi-mimpi, nangis. Jadi wanita tuh yang strong, yang bakoh. Jadi wanita kok lemah, dikit-dikit nangis, dikit-dikit nangis. Ingat, ini itu rumah tangga, bukan rumah duka. Astagfirullah, saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Situ dapat salam. Dari siapa, Mbak Wik? Dari siluman gagak. Besok-besok kalau si Wiwi manggilin gak usah dibukain pintu. Saya nggak enak, Mak. Jangan ngomong bilang kagak enak. Si Wiwi mah orangnya emang begitu. Dikasih taunya susah. Maklum, perempuan kalau udah pengen kawin jadi naik ke otak. Nah, tuh ada suara handphone tuh. Pasti Pak Yusuf tuh kangen. Ya udah, Mas, saya masuk dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Halimah. Iya, Mas. Biba kayaknya nggak enak badan. Jadi nggak bisa nemenin kamu nanti malam. Nggak apa-apa kan? Iya, nggak apa-apa. Kios juga nggak buka hari ini. Ya udah, Mas. Iya. Nanti aku telepon lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben banget loh kamu tuh minta dijahitin gamis sama Bulek. Biasanya kan kamu beli sendiri, beli jadi. Ya kan Yanti pengen sekali-sekali toh Bulek dijahitin gamis sama Bulek. Alasan. Bilang aja kamu mau kasih kesibukan biar Bulek itu ndak ngusilin si gembeng. Iya apa ya? Dok, dok tak kasih tahu, Bulek itu udah ndak ada apa-apa sama Bu Halimah, udah ndak hard feeling lagi. Enggak kok Bulek. Yanti emang pengen dijahitin gamis sama Bulek. Iki loh Bulek, kayak gini, tapi warnanya abu-abu. Bisa tau Bulek? Gampang banget ini. Saking gampangnya Bulek kalau jahit gamis ini sambil merem. Ya wes, Bulek tinggal beli bahannya di pasar. Kapan Bulek mau beli bahannya di pasar? Nanti setelah godo wesi kuning milik Raden Minak Jinggo jatuh ke tangan Mopatih Lembu Soro. Gak usah mancing, ayo sekarang. Sebentar ke Bulek, Yanti ambil uangnya dulu. Saya mau rebut Pasar Makmur secepatnya. Kalau bisa, hindari jangan sampai ada korban. Handphone buat lo. Terima kasih. Gua cabut. Jadi, Kenapa lo tolak tawarannya Rohmat? Aing nggak mungkin balik lagi gabung sama Bang Rohmat. Kalau Bang Rohmat terus kayak gitu nih, nggak enak jadi orang jahat. Nggak tenang. Ya meskipun sekarang gue nggak megang duit banyak, tapi alhamdulillah hidup gue sekarang tenang nih. Kalau lu udah ngerasa nggak aman di Pasar Makmur, lu tungguin gue di Pasar Genjing ya. Assalamualaikum. Diki, Diki tunggu, gue belum selesai. Lah kok tutup? Mas Irman, Mas Gabuk. Sini. Boleh. Iya, Bule. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bule. Waalaikumsalam. Waktu ngelihat saya, kenapa kalian berdua putar balik? Saya ini manusia biasa, bukan rahasia SIM dan STNK. Ambo takut sama Bule. Karena kan kemarin Ambo indah ke rumah. Ambo dapat tugas banyak sekali Bule dari Wan Faruk. Betul, Bule. Kita berdua minta maaf ya, Bule. Beribu-ribu minta maaf, Bule. Bule, Wiwi jangan marah ye. Iya, Bana. Kalian berdua itu lebay. Saya kesini mau nanya, Mbak Bibah kemana? Nggak tahu. Kenapa kiosnya tutup? Nggak tahu. Kapan kiosnya akan dibuka? Nggak tahu. Kalian apa-apa nggak tahu, apa-apa nggak tahu. Terus yang kalian tahu apa? Nggak tahu. Esok-esok mangan godong bayem. Maaf Bule, ikut pantun? Iya, Cakep. belum. Iya, Bule, maaf. Boleh ulangi ya. Iya, Bule. Esok-esok mangan godong bayem. Cakep. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah. Udah tujuh mukanya merah-merah, Bu. Makan. Om. Layangan, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bang. Langsung. Saya tahu. Tapi kan seharusnya mempunyai inisiatif dong untuk membuka kios. Iya apa ya? Iya. Bu Ani, berdasarkan ilmu ekonomi makro yang saya pelajari, jika kios tutup dalam satu hari, kerugiannya tidak akan bisa dibayar dalam jangka waktu setengah hari. Iya apa ya? Iya. Istri itu wakil suami loh. Istri juga harus bisa merantasi, mumpuni, harus bisa melakukan apa yang dilakukan suami. Iya apa ya? Iya. Kok dari tadi jawabnya iya-iya terus? Kan saya disuruh pilih, iya apa enggak, iya kan? Iya. Bener kan? Iya. Nggak salah kan? Iya. Jawabannya apa? Iya. Ya udah sama. Trigis. Ini Apa? capek. deh.